tere! Tahaksin teile rääkida sellisest raskest teemast nagu karma, elulepingud. Miks me siia planeedile üldse tuleme? See teema tekitab väga palju vaidlust ja igaühel on oma arusaam sellest, kuid nagu mina siin varemgi olen öelnud, vahendan Michael Newtoni raamatu Hinge saatus olevat infot, kus hinged, nagu me kõik, viiakse hüpnoosi üliteadvuse tasandile ja nad vahendavad meile infot teispoolsusest, kodunt. See on koht, kust meid siia läkitatakse ja nad tahavad meile teha selgeks, miks meid siia läkitatakse. See on väga tähtis info. Ja varasemates osades olen ma andnud siis teada, et me kõik oleme igavesed vaimud ja me tuleme vaimude kodunt siia kehastuma õppetükkide ja kogemuste saamiseks. Ning see planeet on loodud spetsiaalselt teatud õppetükkide jaoks, teatud kogemuste jaoks, sest planeet on mustmiljon. Meie planeet on loodud, et kogeda head ja kurja, mõlemat. Taevas on alati rahu, meie kodus taevas on alati heaolu, tarkus ja selgus. Ja ometi on meil midagi puudu, mida ma isegi mõnikord mõtlen, et kas meil on vaja siia tulla ikkagi, et mis meil siis on seal puudu. Aga see selgub siis, kui me sinna tagasi lähme ja oleme puhtad vaimud, meid ei sega enam inimese mõistus, aju. Ja seda ei saa me mitte kunagi inimkehas täielikult tunnetada, et miks me vajame headuse ja kurjuse kogemust planeedil Maa. Ja alustuseks on siis olemas rahupuhkuse planeedid, kus hinged kogevad sellist kannatuste vaba olekut ja on olemas rasked planeedid nagu planeet Maa, vähemalt see meie dimensioon, kus meie kehastume, kus me läbime erinevaid väljakutseid, erinevaid võitluseid, erinevaid teemasid ja kõik ainult arengu, enesearengu ja õppe eesmärgil. Ning me oleme kõik väga erinevad selles mõttes, et igaüks tuleb siia oma eesmärkidega, oma elukavaga, mis me paneme paika siis teisel pool kodus ja meie saatuse nii-öelda määrabki ära see, et me valime planeet Maa. See on nagu esimene asi, mis määrab ära, missuguseks võib meie kehastus kujuneda. Ja siin on sellel planeedil võimalus kogeda selliseid raskuseid, selliseid teemasid, mis arendavad meis headuse ja armastuse tunnetust, mis peaksid meis tooma esile läbi takistuste, sellise samasuguse armastuse, nagu meil on kodus. See on võit ja see on see energia,
mis tõstab ka selle õppekeskkonna ehk planeedi energia taset. Meie planeet areneb ka koos meiega. Kui meie areneme, siis areneb ka õppekeskkond, kus me õpime. Vastavalt siis õpilaste tasemele pakub ta õppetükke. Kui me oleme madalamal arengutasemel, pakub ta meile lihtsamaid õppetükke. Kui me juba valgustume, siis pakub ta meile keerulisemaid ja meie valgustustasemele sobivaid õppetükke. Aga nüüd asjast, et kui me valime nüüd selle planeedi, siis nii nagu selles raamatus on, me tavaliselt planeerime siia tulekul oma elud ja me oleme grupiga, ehk meil on oma hingegrupp tavaliselt, mitte kõigil, aga väga paljudel, kus me paneme paika rollid, kes mida mängib ja kes mida õppida tahab. Ja siin tuleb ka mängu karma, et kui me oleme siin ka eelmistes eludes olnud ka samade vaimudega, siis me õppetüki eesmärgil püüame tasakaalustada oma karmat, ehk et kui mina tegin kellelegi eelmises elus halba, siis järgmises elus ma püüan seda heastada sellele inimesele ja võib-olla pannakse meid samamoodi proovile. Ja kui ma olen teinud head, ületanud raskused, teinud õigeid valikuid, siis saan ma kergema elu ehk kogeda valikute tulemust juba valgustunud kehastuses ehk teiste õpetajana, meistrina, guruna. Et siin on palju võimalusi. Ja meil on lisaks meeskonnale, kellega koos me kehastume, on ka nii-öelda režissöörid, kes seda õppekeskkonda timmivad, krutivad, sätivad vastavalt õpilaste vajadustele. Ehk see on väga suur meeskond. Need on need looritagused nähtamatud vaimud, kes stsenaariume meile koostavad erinevate ajaliinidega. Stsenaariumid on väga keerulised, sest need on välja mõelnud vaimud, mitte inimaju. Ja nii ongi, et meie paneme seal teisel pool kodus paika põhiplaani, põhieesmärgid, see on siis nii-öelda see peatee, see peaajaliin. Ja kui me siia kehastume, siis see on ka ette nähtud niimoodi, me unustame kõik, mis me seal teisel pool kokku leppisime. Ja see on sellepärast hea, et muidu see segaks meie õppetükkide sooritamist, kui me mäletaksime kõike, mis seal teisel pool toimus, et siis ei oleks enam nagu aus mäng, vaid millegipärast on vajalik see, et me mitte midagi ei mäleta. Et me tuleme nagu puhtad lehed ja me arvame, et see ongi see ainus elu, mis meil on. Et see inimene olengi mina ja see on minu ainus elu ja seetõttu me panustame üldiselt maksimum sellesse elusse. Me võtame seda täie tõsidusega ja seda vaimud tahavadki. On olnud juhtumeid ka surmalähedastes kogemustes on tunnistatud, et tagasi tulles ja mäletades seda teispoolsust hakkab see mõnesid segama. Ehk et ühel mehel oli ikka väga raske harjuda jälle tagasi selle maailmaga, kui ta oli kogenud juba seda harmooniat, armastust, rahu, ta keha raskus, haigus, valud, kõik oli kadunud. Ta tajus, et ta on suur vaim, ta oli tark. Ja siis ta pidi tagasi tulema, öeldi, su aeg ei ole veel täis, et sa pead selle kehastuse lõpetama, sul on palju elulepingupunkte, mida sa pole veel täide viinud, ellu viinud. Ja siis ta tuli tagasi ja tal läks aastaid aega, et toibuda sellest, sest ta koges, on olemas siuke depressioon nagu koduigatsuse depressioon, mis tähendab taevakodu igatsust.
tahad tagasi minna, mäletad, et issand, ma olen siin ainult ajutiselt, ma tulin siia midagi kogema, midagi õppima, aga ma ei tahagi seda, et see on nii raske, et ma tahan kohe ära minna. Ja see hakkab segama. Ja kui näed näiteks oma kaasinimises neid eelmiste elude rolle, et on olnud võib-olla naine, su naine, siis õde, vend, laps, sõber, töökaaslane, siis see ka teeb asja keerulisemaks, nii et parem on, kui me ei mäleta. Ja siis need stsenaristid, režissöörid panevad paika meile õppekeskkonna niimoodi, et kahjuks või õnneks või vaielge vastu, kui tahate, aga vaimud tunnistavad, et kurjus on siia loodud õppe eesmärgil. See on siin vajalik. See on siin stsenaariumi kohaselt. Teda on meile vaja, et meie saaksime selle võita, meie saaksime muundada oma valikute ja tegevuste kaudu negatiivse energia positiivseks. Sellega me ka tühistame oma karmat, tasakaalustame seda ja tõstame selle planeedi sagedust. Ehk kõik koos üritame viia ka seda õppekeskkonda, seda planeeti kõrgemale tasandile. Ja see kurjus mängib kaasa ja tal on oma koht siin ja see on väga raske seda nagu tunnistada või ka mul endal, et miks siis ikkagi nii, aga see ongi selline planeet. Me võime pärast seda kehastuda kuskil, kus ei ole headust ja kurjust, on ainult hea olla. Aga siia tulles me tegelikult teame juba ette, mis meid ees ootab. Me teame neid võitluseid ette. Ja pärast, kui me tagasi lähme, saame me oma saavutuste aumärgid rinda nii-öelda, et meie vaimuvärvid näitavad tunnustust, et me oleme võidelnud, elanud, õppinud väga raskel planeedil. Ja tõesti, see on vaimude eesmärk, see on üks kõige põhilisem teema, see on kõige tähtsam põhjus, miks me just selle planeedi valime, et siin on loodud kurjus. Siin on loodud negatiivne energia, mis paneb meid proovile, see on õppetükk. Kui me paneme kokku elulepingu, ei tähenda see seda, et kõik läheb täpselt nii, nagu me panime, sest siis oleks nii-öelda fatalistlik kõik, et siis me ikkagi ei õpiks midagi, vaid väga targad režissöörid on selle niimoodi teinud, et igal valikul on mitu haru, mitu ajaliini, nemad näevad ette, kuhu just täpselt see valik, mis sa teed, viib. Ehk et meil on alati võimalus valida armastus, meil on alati võimalus loobuda vihkamisest, varastamisest, tapmisest, teiste ärakasutamisest, laimamisest ja valida, teha head, märgata teisi enda kõrval, aidata, anda lootust, teha armastuse tegusid, lausa kangelaslikke, seda suurem energiapurse nii-öelda, ehk selle negatiivse muundamine positiivseks, seda võimsam see on, mida raskem on olukord ja me selles valime headuse, seda suurem on see energia, mis vallandub ja mis ka aitab muundada ja viia ka seda planeeti kõrgemale sagedusele ja kiirendada inimkonna üldist valgustumist. Meie igaühe pingutus. Ja milles me oleme eksinud, kõik on see, et me arvame, et me tuleme siia mõnnama ja heaolu nautima, et see on meie kõikide vaimude elu eesmärk, et ei ole. Vaimud ise tunnistavad, et
et põhieesmärk on läbi raskuste tähtede poole. Ehk me tegelikult planeerime endale raskusi ja väljakutseid ja mida raskem on elu ja me selle edukalt läbime, seda eesmärgipärasem see elu on olnud, ehk me oleme täitnud maksimaalselt oma eesmärgid, miks me siia kehastusime. Mitte see, kui rikkad me siin olime, kui palju raha me kokku krabasime, kui palju me siin tööd rügasime või teiste arvelt rikastusime, kui palju on meil ärisid, kui palju me saame reisida, lihtsalt rannas peesitada ja mõnnata. See ei määra meie hinge taset, see ei määra seda, et me oleme nüüd midagi saavutanud. Teises ilmas, kui hing lahkub kehast, siis seal surmalähedastes kogemustes kõik nulliti, kõik see, et aga mul oli ju, ma saavutasin rikkuse ja mul oli palju raha, ma olin edukas ja tark ja õppisin palju. See kõik kaotab oma väärtuse, kui oled kehast väljas, kui su keha läheb mulda, see roll, milles sa õppisid ja raha omasid, läheb mulda, seda ei ole enam. Ainukene, mis jääb, on su teod, mida sa tegid, et muundada negatiivne positiivseks. See on nii. See on ainus, mis tõeliselt seal loeb, mille üle lõpuks vaim ise on ka uhke, ma tegin seda, või tunneb häbi, et ma ei teinud seda, et mul oli võimalus kedagi aidata ja ma ei teinud seda. Mul oli võimalus ütelda hea sõna, ma ei teinud seda. Pigem ma hoopis tõssin oma nina üles ja arvasin, et ma olen parem teistest. Ja et mida rikkam ma olen, seda parem inimene ma olen. Mida edukam ma olen, seda valgustunum ma olen. Et seal selgub kohe, et see on väär arusaam. Hinged või vaimud ise tunnistavad seda. Ja mida kangelaslikum on heategu, eneseohverduslik, seda tugevam on see positiivne energia, mis sellest teost ja valikust vallandub. Isegi kui see ajaliin juhib kehast lahkumisse. Ehk et selle teo tulemusena peab inimene surema. Nii et mõelgem sellele, et me tuleme siia tegema tegelikult häid tegusid, kangelastegusid. Me tuleme tõstma selle planeedi sagedust ja kurjust tegelikult ei ole olemas, saatanat ei ole olemas. Jälle ma kordan seda, see on siia õppekeskkonna stsenaristide, režissööride poolt loodud. Kahjuks mõni inimene lihtsalt täidab karmasõduri rolli ja ta teeb midagi, mida me kõik inimmõistusega hukka mõistame. Kas siis kuritegevust, mida iganes siin planeedil tehakse, kuid tegelikult on nad vajalik vastasjõud, et tõugata meid tegema head ja arenema. Järgmistes eludes on nende rollid hoopis teised ja nad tasakaalustavad oma karma teiste eludega, olles siis ise need, keda pannakse proovile teiste poolt. Teises ilmas ei ole karistust, ei ole põrgut. See ongi mäng, see on õppekeskkond siin. Ühes elus oled sina siuke pätum, teises elus oled rohkem pühak. Aga lõppkokkuvõttes, kui me muundame aina rohkem ja rohkem negatiivset energiat siin positiivseks läbi katsumuste ja raskuste, jääb siia planeedil aina vähem ja vähem seda negatiivset. See hakkab kahanema ja lõpuks me saavutame selle eesmärgi, mida vaimud siin tahavad teostada, ehk valgustunud planeet, kus saab juba kõrgemaid elu eesmärke seada. Ja sinna me jõuame, kuigi see võtab aega, sest me oleme õpilased ja meil on terve igavik aega õppida, sest me oleme igavesed.
Nii et ärge kurvastage ja ärge minge väga endast välja, kui te siin neid negatiivseid ja uudiseid kuulete, loete ja hirmu täis, et mis saab. Kõik on tegelikult kontrolli all. Meiega ei juhtu tegelikult mitte midagi, isegi kui me sureme. Me tegelikult ei sure. Me oleme seal teisel pool ja me saame jälle uued võimalused. Ja lõpuks see planeet ei ole enam kannatuste planeet, vaid tänu meie vaimude elust ellu tegevusele saab ka sellest planeedist kord kõrgema sageduse planeet. Kuid praegu me oleme kõik õpilased ja praegu me teeme läbi erinevaid õppetükke, stsenaariume. Jah, mõned elud on kergemad elud. Osa vaime on juba läbinud eelmistes eludes need rasked õppetükid, nad on oma karma tasakaalustanud ja neil on võimalus tulla siia juba lihtsama elu peale, kus nad tegelevad enesearenguga, teiste õpetamisega, nagu nii-öelda kõrgema sageduse teenimisega. Nendel ei ole enam siukseid jamasid, nagu on ülejäänud inimestel. Ja see on hea, sest muidu neil ei oleks aega ega jaksu teisi aidata ja aidata kaasa selle planeedi sageduse tõstmisele. Ja me kõik, kui me oleme oma karma tasakaalustanud, võime järgmistes kehastustes olla juba need abistajad, õpetajad, aitajad, nii-öelda gurud. Nii et ärge kaotage lootust. Ja see põhisõnum on see, vaimude sõnum, et mida raskem on elu, kas siis finantsiliselt, tervisega, meie ümber oleva ühiskonna probleemid, seda kvaliteetsem on see õppetükk. See tundub absurd, aga vaimude sõnum on selline ja mida lihtsam, kergem, murevabam on elu. Ehk et peaaegu, et ei tahagi millegagi tegeleda, pistad oma pea liiva alla või siis lihtsalt oled kuskil rikas, kellel ei ole muresid, kellele raha tuleb kergelt, siis selline õppetükk, seda loevad vaimud nii-öelda mitte nii väga väärtuslikuks, et see ei too arengut. See on tegelikult liugu laskmine. Vot, et see tegelikult ei arene. Vot nii lihtne see ongi. Ja selline ongi see vaimude sõnum. Ja kui mul tuleb veel mingeid ideid, siis ma teen veel videosid, et ma praegu selle põhisõnumi tahtsin edastada. Et ja need, kes on satanistid nii-öelda ja kes teenivad kurjust mingite rituaalide ja tseremooniatega või mis neil iganes seal on, siis nad loovad oma mõttetegevuse, oma taotlustega enda ümber sellise keerulise energia, mis hakkab nagu ka tegutsema, nii nagu ka headuse energia siin planeedil ja head taotlused loovad. Nii loob ka siis nende selline pimedam ja süngem taotlus keskkonna. Aga lohutus on see, et kui meie oleme tasakaalus, kui meie oleme oma kodu armastuses ehk selles igaveses tingimusteta armastuse energias, siis nad ei saa meile kahju teha. Ja nad ise loovad endale karmat, mida nad siis järgmistes eludes peavad tasakaalustama. Mõnikord on see nii suur, et nad peavad selle jaotama mitme elu peale. Ja üks asi veel, et kui me tahame põgeneda oma nii-öelda ette planeeritud raskuste eest, mida vaimuna planeerisime siia, et õppida ja areneda, näiteks enesetapu kaudu, siis seal teisel pool meie vaimsed juhendajad üsna kohe teevad meile selgeks, et me tegelikult peame uuesti siia tulema, uuesti kordama seda sama õppetükki.
Ja muidugi meil on vaba valik, me ei pea siia tagasi tulema, aga me ka ise seal suures vaimutarkuses saame aru, et me ei teinud seda läbi, mida me tahtsime ja et me tahame ise tulla siia uuesti proovima. Ehk et põgenemine ei ole ka lahendus. Et need väljakutsed, nendele tuleb otsa vaadata, neist peab läbi minema, läbi võitlema ja ainult niimoodi me muundame negatiivset positiivseks, ainult nii me tasakaalustame ja tühistame oma karma ja saame edasi liikuda juba kõrgema sageduse ja valgustunumate kehastuste poole. Nii et vaatame julgelt näkku väljakutsetele, raskustele ja saame aru, et see on vaimu plaan meie jaoks, see on hea plaan ja selle läbi me karastume, areneme ja saame oma vaimu märgistele nii-öelda autasumärgised juurde, nagu värvid. Seda nad ka kirjeldavad, kui võimsad ja milliseid võimsaid signaale annavad need teistele vaimudele. Nad saavad kohe aru, kust me oleme läbi tulnud, millisel planeedil võidelnud. Ja see on imeline. Nii et ärme karda siin mitte midagi, kõik on ette nähtud, kogu see segadus ja jama, mis siin toimub, kõik on ette planeeritud, meil on ümberringi siin režissöörid, teisel pool loori, kogu aeg jälgitakse, vaadatakse, krutitakse midagi juurde või krutitakse midagi vähemaks, kõik on kontrolli all, aga meil on siin vaba valik. Ja meie siiski lõpuks otsustame, mis stsenaarium käivitub, missugune ajaliin käivitub nii üksikisiku tasandil kui ka kollektiivsel. Nii et head õppimist ja head õigete valikute tegemist ja jõudu, tugevust ja kannatlikku meelt raskuste ja väljakutsetest läbiminekul. Nii et järgmise korrani!